Bobagra biri bikurin kishin manik ko deborma mutai jalangkha tipra hasteno ketal jurani tong khorbai ketal tirpani mangrlangai bini toidul mongbai snam jaka laibuma kok shau tongjangnai kabangma rungno kotor singabi lama akorok tabu thong thong basaja Bobagrani brindia ngai rogbot mutai jalang baikya phia baksa bobagra amolni brindia tongani rongni bhiksong tabu bokthang tongkhon abo hainu mangpili nukjakha khoi badlabari amchayo umor shara nechi ba kajak chakrajak thongra klaija mungphlang te de burma bosai binoy de burma bobagra biri bikrin kishir mani ko bahadur de burmani jorabo brindia tongjamani tini o chakrajugno thangai nai kha tipra muthani adong prosmit de burma khobi kubundo kognar thani prosmit de burma saka nok hamia hapone bakhak tui nok tangai jangnai te chakrajugni thuyam belani hamia abron dakti kaham thuyamni sebujangnai hni saka Engke tini norok oro jagao 125 bosorni chakrajugno phai naifemani yagolo norok tamo haima tongha hambai sung tini puro badlabarini isen parau phaioi sini nabra agi sibai kasam sini Maharaja Bir Bikram ni amulni je sipai bo 1909 bo sipai ingmani gai sung khanaka koidin segang bini bihik tagbo kathang tong hoinai sung tini ro phai malaijak bin ko bai ko nana bai phaioi sung malaikha ko ma saka kahang kam kok saka bo sinagi Maharaja Bir Bikram amulni je borok samung khai phelemani tanglaimani aborok sung bebagno khanalaikha ge sung bono phai sungka nana nung titam musung ko hine sung bono phai sungba gya bo saka bokun sanya ang sudu thuya sin sikang nok kisa kaham go tongthana musunggo ngai bote sawo abon loge jodi bisna jodi kaham mangkhai ba sung norok bisna ano kaisa abo lima kaisa uni bo suna saka ngai sung sini o badlabari ni sini chairman botongo sung bobo saka bobo kowrika nok ge abo to kisa government rupni phanago nge jefru puila phayo bo nijibo kok bai thangrika sung sini nananan borinai nge je bo je suno je thutai jaga je bisna ni kok samani nge sungabo sung kok sablai palkhai mo talni bisingono sung bono bisna kaisa kaham kai bono sung rotui phana babe sungabo saito longnai sungabo noti kok sugo salai mo bisilaya sung mo talni bisingono sung bono bisna tui phane engke tako okron nang te kaisa kok sungna musungo je chini chakrajug thajingo sai khnarekha bo Maharaja no thiyani segang naina musungjago hine abo norok bin musungmano supungnai dana bo mahaini norok wansuk na sa abo to ang thajingo saka jodi network jodi ro sufficient network tongkai ang thajingo bogram ko khaine ka bogram ni call ro sung call habimiya sung bogram ang sana hin to mani mane jodi call isi khai kai bina sung call habimiya video kai at least mane bono video call khai bono sini raga bai sini bogra bai kisang bono kok sa hin to mani network maya ni bagai ang kok sari mile dukito defono sung sai tongnai sung bogra no sanai bo jate je saka bono phaioi bono bin mukang phai pro thambai ton bini je musungmani bini musungmano jodi success khaima hagai bini musungmano bono jon khunungma hagai sin bo kahamungnai sin buwa garo borok kaham bo phainai tabuk main ke bo phaime ni karon ke sara gono world no jotona pandemic ni jora covid ni jora on bagai bo phaimi ang toka je সময় covid painai corona painai bo apruke jeskon phainai sungabo sungbono bo koinai bo sa buba gram ti hai borok ya bo je phaya angko ya amtia bo siun na phainai bo covid ni bagai si bo phaini sung jeskon bono malai dinai engke chini mo area ni no puro badlabari edisi village ni chini tako okra chini musang chairman nangkhayo oro jaga phai chini chakrajung no nugui nang tamorok wansuk nini bukhawo boni bagai tamorok khlaina musung nang kisa sai khnari gadi long ka bose sangora phai no phika na sangka sang nang tamo nai ba nang tamo san ni bona sangka ge bo sawo jaga bisna kaisa bo sano belekena bon dorka tin sawo ge sang bisna na sang lene ni sang ko leka sang mas ni singana bona sang toda sobe salai da ham kai salai sang bona bisna sang ko sobe ni sang ma sobe ge te kaisa sang khana ka no ini belekena no khamya kisi misi go hayo awastan to gadingka jarawa bonok sana sana gadingka ta kuila awastha hoy सरकारनि उनको फाइगारिंखाय बाजेट फाइगारिंखाय
bono sekan sang rinai ini sang angka makan sana. Hingke neng omo area ni koroksa borok enggei. Nini area o omo hake sugia borok tini agi ni borok kesam tini sakra tu moharaza amal ni borok. Oro tong tongui lai thanai layak ho tini haste hapang tini tibrasa hamkre montri. Boni nozoro omo nok nukungrok kelaya nanda matong nak kelai bo naya haida matong neng koroksa oro jaga ni borok ngi kisa seng saimana musung sai kanari gadi kisha. Mane borok abo Saiman fana maya hinang to hana abo hinang bachu ane borok Saiman fana abono nainan musung jaya abo hai borok no nainan musung jaya abon bagina tini oro tini khaiba ne kajaya plus borok ma maya abo hai ni Hingke tabuk chini edisio chini tipra motha phai mane bagi nang bom hai matong ha busuk bukatong thoka sai kanari gadi jalo kurang. Belai kena kateng kajanggo abo dabi dagarno sengjatana kusogir nahni sengwa sobi tanggo. Hingke takhong belai hambai. Hingke kakak kai neng o sakra dung ni tamok kalai kya an kai butulata neng kai boni besla kalai kata kakak ni mung tamong kha an kai robin da mo paran mung tamong kha ni santon na para ko bal hingke neng china haste hapang ni thanio neng tamok ko kesana musung an kai kasha hai si an ma to kasha agini usuk boya sunga bini boya sunga bo raja ni kasha amal bono kasha kon na ko de yatlo ko puri ku bo puri to kacha jaka puri tum puri tum bono kasha kon no bo kasha kon hel khanya kiri bai kon hai mu ki tong ja dong hingke lai thanai je IPF de BJP hapang khaka hingke borok salda suk nine oro phaida nai phekya nai kon hel khri hingke tabuk neng oro jaga wa chini tipra mothane adong rok phai এই দিনে মাইরম 5 কেজি এই উসকাঙ্গ যে রি রক্তুন ফাইকে ফল ফকলা রক্তুন ফাইকে একে মহাইকে কিসা মুসু যে সুক্তু চুবাসু মান মান বাগৈ নং তিপ্রা মথা ন নং তামক কসানা মুসু berak khani kha tang ko intika ipayang chinir mo tan ban khamjaka rani raja ba khamjaka manang borong nai ko tang ang khamjaka nge kakano belai hambai i hapang khaka nge borok salda suk nine oro phaida nai phekya nai kun hel khri hingke tabuk neng oro jaga wa chini tipra mothane adong rok phai এই দিনে মাইরম 5 কেজি এই উসকাঙ্গ যে রি রক্তুন ফাইকে ফল ফকলা রক্তুন ফাইকে একে মহাইকে কিসা মুসু যে সুক্তু চুবাসু মান মান বাগৈ নং তিপ্রা মথা ন নং তামক কসানা মুসু berak khani kha tang ko intika ipayang chinir mo tan ban khamjaka rani raja ba khamjaka manang borong nai ko tang ang khamjaka nge kakano belai hambai nai sungabo sungbono mo koi nai bobo bo sa buba gram ti hai borok ya boje phaya angko ya amtia boji siun na phainai bo covid ni bagai si bo phaini sungjas kaban bono malai nai hingke sinemo area ni no puro badlabari edisi village ni chini tapu okara chini musang chairman nangkhayo oro jaga phai chini chakra dong no nugui nang tamorok wansung nini bukhawo boni bagai tamorok khlaina musung nang kisa sai khanari gadi Kong ka bose sengoro phai no phika na na sengka seng nang tamo nai ba nang tamo san ni ba seng sengka ne bo sawo jaga bisna kaisa bo sano beleke na gun dot katin sawo be sengoro bisna na seng lene ni sengko leka sengoro mas ni singana bo na seng joda sobe salai na hampe salai sengoro bisna seng ko sobe na ni sengoro sobe to kete kaisa sengkana ka no bini beleke no khamya kisi misi ko bhai অবস্থান to berikau jarawa bono sang sama berikau ta pula অবস্থা ওই সরকার ni কোনো মুখ ফাইকা দিনকে বাজেট ফাইকা দিনকে bono sekan sang rinai ini sang angka bangsulna hingke nang omo area ni khoroksa borok enggei nini area o omo haike sugia borok tini agi ni borok kesam tini sakra du moharaja amal ni borok oro tong tongui lai thanai layak ho chini haste hapang chini tibrasa hamkre montri boni nozoro omo nok nukungrok kelaya nanda matong na kelai bo naya haida matong neng khoroksa oro jaga ni borok ngi kisa seng saimana musung sai khanari gadi kisa mane borok abo saiman phano maya hinang to hana abo haina bachu ane borok saiman phano abono nainan musung jaya abo hai borok no nainan musung jaya abon bagina tini oro tini khaiba ne kajaya plus borok ma maya abo hai ni hingke tabuk chini edisio chini tipra motha phai mane bagi nang bom hai matong ha busuk bukatong thoka sai khanari gadi jalo kurang belai kena kateng kajanggo
Apa dabi dabarno जों जतन फसल गायनायनि जों मासुबि दङ Tengah takung belai hambai. aku pun lagi Hingke kakak kai neng o sakra dung ni tamok kalai kya. an kai fulata Neng kai boni beslak kalai kata. Kakak ni mung tamong ka. an kai roben da Mo paran mung tamong ka. ni santon para ugo balba Hingke neng cina haste hapang ni thanio neng tamok ko kesana musung. an kai kaca haji an ma to kaca agini usuk boya sungka bini boya sungkai bo raja ning kaca amal bono kaca pun aku dia dua pukuri ugo pukuri untung kaca jaga pukuri tung piring tung bono kaca pun nok bo kaca pun hel kanya kiri bai pun hai mungkin tung da Hingke lai thanai je IPF di BJP hapang kaka. Sakra jauplong ti debrum mani paithani kaisana musung ma thnine sekang bubagra podrikishon mani ko debrum ma bai malai koksana musung mukhang thaja nungna musung ma bubagra podrikishon mani ko debrum mani mukhang nulang khe mukumna sekang kha tong thongnai o musung ma bubagra podrikishon mani ko debrum ma mukhang da khlaina phane shalo jora koksanai Nana berdiri tu macam bin nogrok naik ni. Tungga raja ni samung khanero raja dai khai sam raja ni samung ma kita Ini pun saya hai. Besok kising musik. Raja tadi kan nama kayu sungai. Ate. Nak besok hasil. Dari kising musik ke bawah itu oh macam. makai hamda kok sel ba bisa Iya kayak di ko khayo Kalau kasih ni, ah oh nang lagi in boya sudah 125 besar. oh ya Naik jadi bin nogrok. ini kok manwa raja ni kok da man mano ta kisa mo kisa mamang ko tao phải Malia kok thamai kya Kalau hai jaga tengah-tengah. ayo Malia ko macam này mà rồi nung raja tomo jake su soja agur to lawo se raja tomo jaga age cái lagi ya tlang ya da nin pura non tlang ya thana he no thana musu tono bla aman tuh no ah aman cái lagi ya ah ngan sini raja no ko bora nuru khasa bora nu khno anda eh aja pupuk kalau lihat tuh masih kamu o berai phayuna baba age para berai phayuna apno nuru khata no rumah lenuk ya buma to bora nu sini Matang ba ada sekolah pro jalan pro ninda angin dah pernah lihat dabranta tem gungungan hai da sekolah waktu apa tin to oh polisi kan adi sina di kolong buka rumah kolong lagi bawa semua rumah amunta polisi kamu pakai cepat seragam besar apa naik kota mati ya amlang mau polisi ya kalau ngai song nona muti ri phayan do muti bari phayan chika ngai non nungje nok sanmane nok sin chairman no nong ni jaga ni chairman no sung tabuk sai klang nai monong no jefru nok phayo wa phu nok no no bi nai chika ati ade na